Sakno body khlaina phai ba se. Hotel tongo. Hotel tongo. Ang nugo. Hamari bwsala, bwsala no. Bijun bwsala. Nini mung khe? Isa. Tamo? Haikhe sadi, Isa Debbarma ni sadi ta. English bisingni sadi mano? English bai. What is your name, hwnkhe? What is your father's name, hwnkhe? Saimaliya. Nini baba ni bumung tamo? Saimaya. Very good. Omo hai kaisa basic knowledge bo nango je buphani bumung. Nwng jodi lama kwmai tongkhe salno naijak rw naisa. Nwng babani phone number sai mano ba? Nwng sai mano, nwng sai mano. Good. Nwng maya, bo sal bwsa? Okay. O bwskango ongkhor naisio ni ya. Ei kota o goal post da bo. O goal post ni yang digi line khe o main road jora. Omni karo light bo tongo. Aro light tongo hwnkhe sari sari no phano chwrai rok phai thwng bai tongo. Tongo hwnkhe. Up and down kaisa, horizontal kaisa, sliding kaisa. Aro kaitham borok khairwi rikha hwnkhe student rok bo tei kisa mane tongthogwi phaino, obo nugwi phano phaino. So, khulumkha takhuk bukhuk song, khulumkha Tiprasa, khulumkha jotto Tripura hasteni takhuk bukhuk songno. Ang tini phaikha visit khlainani bagwi kaisa school, je school o ang cheraini simi, cherai phuru o school o pori thangmani, o school o ang phaikha, amo wngkha Indira Gandhi GB School, Junior Basic School, Nepalmura o. Tini oro phai ang nuk phaimani yagulo kwbangma sikhinani mankha je chini oro development, chwng bo jaga o backward o tongwi tong. Bomo hai chwng development no chwng bwskango aguk rwnani nangwi tong, abo chwng nukha. Nukmani yagulo ang jotono sana muchungo, koyekta point sai khna rw sibono. Tamni hinkhe tini chwng nugwi tongo joto je ADC area ni school wngthung je phano wngkha hwnkhe je agi Bengali medium tongmani tabuk jotono English medium khlai ribaikha. English medium khlai rimani yagulo phano tini student rok phaiyawi private school o thangwi khabrumwi admission khlai laio. Tamoni bagwi hinkhe quality tabuk phano chwng maintain khlai manya kho. English medium hwnwi bumung rwma simbai kaisa quality maintain wngwi thangya. Tobo hinkhe ei chini sorkar chaitok kha hwnkhe chini government bodies rok jodi chaitok kha hwnkhe chini je purana teachers tongnai rok borokno English ni training rwui basic student rokno phwrwngnani bagwi simi phano manna nangnai. Borok bo tabuk 5 jora si junior basic o jeswk chwng basic phwrwngna nangmani omo hai rokni phano training rwui government ni digi twi je purana teacher tongnai rok Bengali medium ni teachers rokno training rwkha hwnkhe borok student rokno teibo kaham khe phwrwng mano hwnwi ang chaitok, ang kha khlaio. And tabuk je para o tongnai rok ang nukha je tini oro phaimani somoyo no koyek jona student no nogo se thangwi teachers rok se thangwi ringwi mano haro. Nokni borok rok kebo phano school o phai thung thungwi naiya. Kintu o same thing Private school o jodi borti khlaijak hwnkhe aro le thangwi daily no phung aswk siri thangwi twnwi rio, naharwi phaio. Omo hai khe choliwi tongo do, je rang gwnang rok se private school o borti khlai ri mankha, but je rang kwrwi rok bahai borok le borok pori ri mannai. To maya rok phano, maya rok no khe to phano rok aswk le chaitok di takhuk bukhuk song je para o tongnai rok, je para ni school o porinani bagwi bwsa rok no rohornai rok. Norok private school o pori rimani phano omo bo kaisa English medium wngkha tabuk, mane omo hai school je government school tongmani Bengali medium hwnwi agi je tongmani tabuk jotono English medium hwnwi thangwi kha. O jaga o bo norok norokni bwsa rok no porinani bagwi rohorwi mano. Porinani bagwi rohorwi mani yagulo bo norok bo phaiwi tun phainani naharnani chaitokna nangnai, tamni hwnkhe bobo 1 ni simi 5 jora cholio. Tabuk education level o chwng kaham khe khlai tlangya hinkhe chini future mwnakjak. O tabukni cherai rok borok se chini future, borok se osol, borokno tini chwng sikhi riya, borokno chwng tini pori riya hinkhe wnglak. Tini ma pha rok uansukna nangnai je borokni bwsano jeske phano school o rohornai, jeske phano dagiwi school o rohordi. Riphirgwi de roho, twnwi de rwphai, abo norokni bepar. Tobo hwnkhe norokni bwsarokno parao nogo aswk ta tondi. School tongo, tabuk English medium school tongo, kha khlaio abo datino teibo develop wngwi borok bo English sawi manai jat khlai o school o phwrwngjak hwnwi kha khlaio chwng. And oboni twiwi chwng jeswk chaitogwi mansak je teacher rok tongnai rokno bo ang koio. Je school tabuk government school o je phwrwng tongnai rok English medium hwnwi je tongnai rokno bo ang koina muchungo ki norok bo chaitok di, ang saimano je norok bo kaisa Bengali background ni phaio, agini simi norok Bengali phwrwngwi phaimani ba. So immediately norok bo English o phwrwngnani bagwi norokni bagwi bo kuthuk wngnai. Tobo hwnkhe norok chaitogwi mano ki norok bahai khe basic English rokno phano sikiwi, norokni pocket twi phano sikiwi norok student rokno phwrwng manani bagwi norok bo kisa chaitok baidi, taki teibo student rok phaiwi encourage manani twi, motamuti sikhi manani twi, basic bwlai norok bo bujio, English ni basic swngkhai student rokno phwrwngwi mano. Tini obo nukmani yagulo ang kha khlaikha ba uansukha je kaisa kaisa school o chwng kaisa play activities nango. O activities nukha hwnkhe se student rok teibo sotonjaknai, because omo 5 jora se, class 5 jora o chwng obviously cherai rok, cherai ni bwkha bo thwngna muchungnai no, at least o activities ni lubui o phano school rogo cherai rok phainani ang kha khlaio. Ang chaitogwi tongo, datino khlai rinai, jeswk mansak chini school, at least Nepal Murani school o phano ang develop do khlai ri mano. Bwswk jora twi ang khlai ri man, ani digi ang chaitoknai, kha khlaio chini je tongnai rok, je ani video nuk tongnai rok, norok buji bai khna hwnwi. So ma pha je tongnai rok, please norokno ang koio, jeswk phano norokni bwsano school o rohornani chaitok di and rohorwi ridi. Jotono khulumkha, hambai, phai phiri norokni bagwi ang bwskango bachaui jeswk kaham khai mansak, aswkno khlai phunuknai.